מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ח עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די דריטע שורה. אמר רבא. רבא גייט צוריק אויף וואס מען האט געלערנט ביז אהער, די משנה האבן דאס געלערנט, אין די ברייתא האבן מיר דאס געלערנט, לאמיר עס נאכאמאל קלאר מאכן וואס מען האט דא געלערנט. מיר ווייסן, איך האב דא גרים וואס האבן זיך געקומען מגייר זיין, לאמיר זאגן, זענען געווען גויים ביז צו די צוואנציג. ביי די צוואנציג האבן זיי זיך מגייר געווען, זענען אריינגעקומען צו כלל ישראל, זיי האבן חתונה געהאט, איינער פון די ברידער זענען געשטארבן אן א קינדער, מאכט זיך יעצט א שאלה, איז דא מצוות יבום, צו ניין ס'איז נישט דא מצוות יבום. אויף דעם ווייסן מיר אלע דעם כלל, אז א גר וואס שנתגייר, כקטן שנולד דמי. די פאקט וואס ס'איז כקטן שנולד דמי, מיינט שוין אז די משפחה בכלל נישט קיין משפחה. דו מיינסט יענער דיין ברודער, ער איז בכלל נישט דיין ברודער, האט נישט קיין שייכות צו דיך. און פאר דעם אוודאי מצוות יבום איז נישט דא. נאך מער ווי דעם האבן דא געהאט א מחלוקת, קענען זיי זיך צווישן זיך גיין חתונה האבן, ווייל יענער קען זאגן וואס? מיין ברודער איז געשטארבן, איך וויל נעמען זיינס א פרוי, פארוואס נישט? אה וואס מיין ברודער'ס פרוי? איז נישט, איז נישט מיין ברודער. און אויב זיי האבן דא געהאט א מחלוקת קען מען דאס יא טון, קען מען דאס נישט טון. און שוין געהאט א קלער ווען ס'איז נאר מאב, ווען ס'איז נאר מאם, ווען ס'איז ביידע. דאס האבן געהאט די מחלוקת צווישן רב אשי מיט רב אחא בר יעקב. למעשה רשי ווען ער האט מסביר געווען דעם פאל, האט רשי געזאגט, דו ווייסט פארוואס נישט דא קיין יבום? איז רשי נישט צוגעגאנגען צום די מהלך, אה כקטן שנולד דמי, זיי האבן נישט קיין שייכות. זאגט רשי, דריי צוריק דעם זייגער. אפילו בשעת זיי זענען נאך געווען גויים, דעמאלטס האבן זיי אויך נאכנישט געהאט קיין קשר. דעמאלטס זענען זיי אויך נאכנישט געווען קיין ברידערס. פארוואס? ווייל דו ווילסט מיר זאגן אז זיי האבן די זעלבן טאטן. זאג איך דיר ניין. די טאטע קען נישט מייחס זיין זיינע קינדער נאך זיך ווען ס'קומט צו עריות. ס'דא לגבי געוויסע אנדערע זאכן יא, ווי למשל א ירושה קען ער זאגן יא דאס איז מיינס א קינד. די קינד רופט ער דאס איז מיין טאטע ווען ער שרייבט זיין נאמען טוט ער שרייבן בן יענעם. אבער לגבי עריות, א טאטע קען זיך נישט מייחס זיין און זאגן דאס איז מיינע קינדער. ווי אונז האבן שוין געברענגט און רשי ברענגט דעם פסוק און מ'טעט זעהן אין די גמרא דעם פסוק, איך קוק אן דעם זרע פונעם גוי כאילו ס'איז זרע פון א סוס, דאס מיינט נישט אז דאס דאס מיינט נישט אז ס'איז דיינס א קינד בכלל. און פארדעם, וואס? ענק זענען ברידערס? פארוואס? ווייל ענק האבן די זעלבע טאטע? וועם אינטערעסירט דאס? דעם טאטנ'ס זרע איז אזוי ווי א סוס, און פארדעם ענק האבן בכלל נישט קיין שייכות צוזאמען. און פארדעם זאגט רשי אפילו בשעת'ן נאך זיין גויים, וואס? ענק זענען בכלל נישט קיין ברידערס. און אפילו יעצט אוודאי קומסטו דיך מגייר זיין זאגסטו אה מיין ברודער גייט מאכן יבום, מיין ברודער איז געשטארבן איך וויל מאכן יבום. There is nothing to talk about, און פארדעם האבן געזאגט ס'נישט דא קיין מצוות יבום. מיר זענען געגאנגען אפילו נאך א מהלך ווייטער. וואס איז ווען איך ווייס אזעלכע וואס זענען יא ברידערס צוזאמען? אין אנדערע ווערטער, איך האב דא א משפחה וואס האט זיך מגייר געווען, טאטע מאמע וואס האבן זיך מגייר געווען, די מאמע, זי איז געווארן טראגעדיג בשעת זי איז נאך געווען א גויטע, די הוראת איז נאך געווען בשעת זי איז געווען א גויטע, די לידה פונעם ערשטן קינד, דאס איז שוין געווען ווען די פרוי איז שוין געווען א אידענע. יעצט ווערט געבוירן א צווייטע קינד, און ביי די צווייטע קינד, די טאטע מאמע אלע שוין ערליכע אידן, די הוראה געווען בשעת זענען געווען אידן, די לידה געווען בשעת זענען אידן, האבן געזאגט, הגם טאקע די ערשטע קינד איז האלבוועגס געבוירן געווארן, אדער די הוראה פונעם ערשטן קינד נאך געווען ווען די מאמע איז געווען א גויטע, פארט וויבאלד די לידה איז געווען ווען די מאמע איז שוין געווען א אידענע, קוק איך אן די צוויי אזוי ווי ברידערס, ברידערס פון וועם? פון איין מאמע. די ערשטע קען איך נישט מחבר זיין צום טאטן. ווייטער האבן גענוצט דעם זעלבן מהלך, דער טאטע קומט בכלל נישט אריין דא אין בילד, ווייל זיין זרע האט בכלל נישט קיין שייכות דא. און באמת האבן דעם צווייטן סיבה אויך כקטן שנולד דמי. אבער כקטן שנולד דמי העלפט מיר דא נישט, ווייל דא זענען זיי טאקע יא ברידערס. ווייל צו די מאמע בין איך זיי יא מחבר. און פארוואס צו די מאמע יא? ווייל די לידה פונעם ערשטן איז אויך שוין געווען בשעת די מאמע איז שוין געווען א אידענע, הייסט דאס קינד א קינד פון די מאמע, און די צווייטע איז א קינד פון טאטע און מאמע. אבער מתוך. וויבאלד די טאטע קען נישט זאגן אה דאס די ערשטע איז מיינס א קינד, ווייל דעמאלטס איז ער נאך געווען א גוי, האבן די צוויי נישט קיין שייכות, אויב אזוי אוודאי מצוות יבום איז נישט דא. און אויף דעם זאגט רבא, די מהלך וואס דו האסט דא גענוצט, די זרע פון א גוי איז אזוי ווי א סוס, ס'איז גארנישט, און פאר דעם קען איך נישט מחבר זיין דעם קינד צום טאטן. איז אמר רבא זאגט רבא, הא דאמור רבנן אין אב למצרי, דאס וואס אונז האבן דא געזאגט, ווי אנדערע האבן די גירסא סתם צו א גוי, דאס הייסט נישט דווקא מצרי, מיינט צו זאגן ביי א גוי, זיין זרע, ער גארנישט, איך קען נישט זאגן דאס איז א טאטע, לא תימא משום דשטיפא בזימא, נישט וויבאלד, אה, ווייל די אלע גויטעס זענען דאך שטיפא בזימא, מילא דלא ידעי, ס'איז דא אזא קלער צו זאגן, יא, די זרע פונעם טאטן איז גארנישט ווערט, דו ווייסט פארוואס ס'איז גארנישט ווערט, נישט ווייל ס'איז עפעס א חסרון אינעם מאן, די חסרון ליגט אין די פרוי, ווייל די טאטע מיינט דאס איז מיינס א קינד, באמת קען זיין ס'איז א שטות, קען זיין זי האט מזנה געווען מיט א צווייטן מאן, ער ווייסט נישט און ער רעדט זיך איין ס'איז זיינס א קינד. so דאס וואלט אפשר געווען די סיבה צו זאגן אה וועגן דעם קען א גוי נישט זאגן דאס איז מיינס א זון. אויף דעם זאג איך דיר ניין, ווייל אויב וועסטו מיר זאגן אזא סארט מהלך, קומט דאך אויס, אבל ידעי. וואס איז ווען טאקע מען ווייסט? די צוויי, די מאן און פרוי זענען געווען איינגעשפארט אין א תפיסה, נישט געווען קיין אנדערע מענער דארטן, זי האט קיינעם נישט מזנה געווען, ס'איז קלאר אז די קינד וואס איך האב דא איז פון דעם גוי א', די מאן, און די גוי'טע. 100% זיכער. אין אזא סארט פאל וואלט איך אפשר יעצט געמיינט, אה חיישינן, ווען זיי גייען זיך יעצט מגייר זיין, און יעצט קומט א צווייטע, וואלט איך אפשר געזאגט אוי, דא האב איך עכטיגע ברידערס ווייל איך ווייס קלאר ווער די טאטע איז. און אויף דעם זאגט רבא מאך נישט דעם טעות, אלא אפילו דידעי אפילו דו ווייסט קלאר די גוי זאגט דאס איז מיינס א זון, דאס איז מיינס א קינד, און ס'קען נישט זיין א צווייטער דא געווען אינוואלווירט, פארוואס ווייל מיר ביידע זענען געווען איינגעשפארט, נישט געווען קיין צווייטער ס'קען נאר זיין פון מיך, אלא אפילו דידעי, נמי לא חיישינן, זאג איך דיר גוט לעבן, דו האסט נישט דעם כח צו זאגן דאס איז מיינס א קינד. ווי ווייס איך? כ'וועל דיר ברענגען א ראיה. דהא שני אחין תאומין. די פאל וואס אונז האבן דא געהאט פון צווילינג. דטיפה אחת היו. דארט איז נאך פשט אז ס'איז געווען איין טיפה, ונחלקו לשתיים. די טיפה האט זיך צושפאלטן צוויי, און איך בין 100% זיכער יעצט אז איך האב דא צוויי ברידערס און איך ווייס קלאר ס'איז פון איין טאטן. און נאך אלץ, וקתני, נאך אלץ שטייט אין די ברייתא, סיפא, נאך אלץ שטייט אין די סיפא אין די צווייטע פאל פון די ברייתא, לא חולצין ולא מייבמין. זיי צוויי און קענען נישט גיין מאכן יבום. פארוואס קען מען נישט גיין מאכן יבום? תירוץ איז, זיי טענה'ן מיר זענען קלאר הונדערט פראצענטיגע ברידערס. תירוץ איז יא, אבער ער קומט פון איין טאטן, די טאטן איז געווען א גוי. א גוי קען נישט מחבר זיין צוויי קינדער, ער קען נישט זאגן דאס איז מיינס א קינד. פארוואס קען ער דאס נישט זאגן? ווייל זיין זרע איז גארנישט ווערט. און פאר דעם די צוויי ברידער שטייען דא און זאגן, מיר זענען קלאר פון איין טאטן. שכוח, דער טאטע איז געווען א גוי, דער טאטע קען נישט רופן זיינע קינדער אויף זיך, און פאר דעם קומט אויס אין אזא סארט פאל וועט עס אים גארנישט העלפן. און פאר דעם לאמיר צוריק גיין צו די ברייתא. האבן מיר געהאט אין די ברייתא די שני אחים, וואס דארטן איז געשטאנען וואס זיי זענען געווען תאומים, זאגט מיר די ברייתא היתה הורתן שלו בקדושה ולידתן בקדושה, טענה'ן זיי, מיר זענען מחובר, די מאמע דאך אוודאי, דורכ'ן מאמע זענען מיר הונדערט פראצענטיגע ברידערס, ווייל די לידה איז געווען בקדושה. יא, די הוראה איז טאקע נישט געווען, וועם שטערט עס? אבער דורכ'ן מאמע זענען מיר מקושר. און אפשר זענען מיר אויך מקושר דורכ'ן טאטן, ווייל מיר זענען דאך twins. און אויב אזוי וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן, לאמיר עס יא גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא גאנץ אונטן צדיק ז' עמוד ב', ניין, לא חולצין ולא מייבמין. זע איך קלאר, שמע מינה אפקירה אפקריה רחמנא לזרעיה. זע איך זייער קלאר, די תורה האט מפקיר געווען די זרע פון א גוי, און ער קען נישט זאגן דאס איז מיינע קינדער, און די צוויי ברידערס קענען נישט זאגן אוי אונז האבן די זעלבן טאטן. און פאר דעם הגם זיי קענען כשר'הייט זאגן יא אונז האבן די זעלבע מאמע, קענען זיי נישט זאגן מיר האבן די זעלבע טאטע ווייל די טאטע זרע איז גארנישט און נישט מחבר די צוויי. מיר ווייסן דאך אז יבום קען איך נאר מאכן אין א פאל וואס איך האב צוויי ברידערס פון איין טאטן, זיי קענען נישט זאגן זיי קומען פון איין טאטן. ווי זעה איך אין די תורה, ווי זעה איך טאקע אזא סארט זאך אז די זרע פון לגוי בין איך פשוט מפקיר און פאר דעם קען איך נישט אנרופן דאס זענען זיינע קינדער. דכתיב עס שטייט אין פסוק, בשר חמורים בשרם, וזרמת סוסים זרמתם. כאילו וואס קומט ארויס וואס שפריצט ארויס פון זיי, דאס איז כאילו וזרמת סוסים זרמתם. אזוי ווי א פערד צו גארנישט, און פון דעם קען נישט זאגן דאס איז מיינס א זון. צוויי ברידערס קענען נישט זאגן אה ס'איז מיין ברודער און מיר קומען פון איין טאטן. ניין, ס'האט נישט קיין שייכות נישט. און פאר דעם די סיבה איז אפילו יענער קען הונדערט פראצענט באשטעטיגן, מיר זענען געווען איינגעשפארט אין א תפיסה, קיינער נישט געווען דא, ס'מוז זיין ס'איז מיינס א קינד. זאג איך אים שכוח, ס'האט נישט צו טון ווייל דו קענסט הונדערט פראצענט גאראנטירן. נישט דאס איז די געדאנק. די תורה דארף איך אנקוקן, ווי קוקט די תורה דאס אן? וואס איז די בליק פון די תורה? די תורה זאגט מיר דאס איז נישט דיינס א קינד. לגבי עריות, לגבי דא וואס מ'רעדט יעצט, לגבי אנדערע זאכן אפשר יא, אבער לגבי דא הייסט עס נישט דיינס א קינד. און פאר דעם זאגט ער, קיינמאל נישט קענען זיי גיין מאכן יבום צוזאמען. האבן מיר געהאט די מחלוקת אויפן פריערדיגן עמוד צווישן רב ששת מיט רב אחא בר יעקב. איז נאכאמאל קורץ איבערגיין, לאמיר קלאר פארשטיין וואס איז דא געווען די מחלוקת. אונז האבן דא געהאט צוויי ברידערס, ביי די צוואנציג יאר אלט האבן זיי ביידע מחליט געווען, מען גייט זיך מגייר זיין. טאטע מאמע ביידע אלעס גוים, זיי צוויי זענען מחליט מען גייט זיך מגייר זיין. דער ערשטער האט חתונה, ער למעשה האט זיך גע'גט, זאגט דער צווייטער ווייסט וואס, איך וויל נעמען דיין פרוי. ער וויל עובר זיין אויף אשת אחיו. האט מען געהאט א קלער מעגן זיי דאס טון צו מעגן דאס זיי דאס נישט טון. וואס די שאלה? די שאלה איז, זיי איז למעשה כקטן שנולד דמי, זיי האבן בכלל נישט קיין שייכות איינער צום צווייטן, קען איך אפשר זאגן okay, ס'איז טאקע דיינס א פרוי געווען, אבער וואס, אונז האבן נישט קיין שייכות, דו ביסט בכלל נישט מיין ברודער, נאר אויב אזוי געזונטהייט קען איך זי נעמען. פון די אנדערע זייט, אפשר נישט. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, און דא טרעפט זיך די מחלוקת צווישן רב ששת מיט רב אחא בר יעקב. און די גמרא גייט יעצט מחלק זיין ווי אזוי זענען זיי א משפחה. לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן, על פי תורה זענען זיי זיכער נישט קיין משפחה. די שאלה איז נאר ווי קוקן דאס מענטשן אן. און פאר דעם זאגט ער אזוי, אין א פאל וואס ביידע זענען ברידערס פון איין טאטן, זיי זאגן די טאטע האבן מיר די זעלבע, מאמע האבן מיר נישט די זעלבע, אויף דעם זאגט די גמרא כולי עלמא איז מודה, אוודאי קען ער גיין נעמען אשת אחיו. פארוואס? ווייל אפילו מענטשן וואס קוקן צו, פארשטייען דאך מענטשן אזוי. הלכה ווייסן זיי נישט, כקטן שנולד דמי, ווייסט נישט צו זאגן אזא סארט זאך. אז די זרע פון א גוי מיינט נישט דאס איז זיין זון, ווייסן זיי אויכעט נישט. אבער וואס מענטשן ווייסן יא קלאר איז, אז די גוי'טע זיי זענען מזנה. און פון דעם אפילו די גוי, די טאטע טענה'ט דאס זענען מיינע צוויי קינדער, דו ווייסט עפעס הונדערט פראצענט? דו ביסט גאראנטירט צו דיינע קינדער? אוודאי נישט. און פאר דעם טענה'ט אפילו רב ששת, אין אזא סארט פאל איז נישט דא וואס חושד צו זיין, קיין איד וועט נישט זען, אה, די צוויי גרים, איינער נעמט יעצט אשת אחיו, איך אלס איד קען טון די זעלבע זאך, איך גיי אויך נעמען אשת אחיו. יעדער וועט פארשטיין, אפילו זיי טענה'ן אז זיי האבן די זעלבן טאטן, קען דאך קיינער נישט גאראנטירן אז עס איז די זעלבע טאטן, און פאר דעם פון די point of view צו א מענטש וועט נאכמאכן, האט קיינער נישט מורא אז אידן וועלן דאס נאכמאכן, פאר דעם געזונטהייט קענסט מאכן אזא סארט שידוך. פארקערט האבן זיי געזאגט אבער, וואס איז ווען זיי ביידע טענה'ן אונז האבן די זעלבע מאמע? די טאטע ווייסט מען נישט, די מאמע האבן מיר די זעלבע. אויף דעם האט רב ששת געטענה'ט איין מינוט, דא האב איך א שטיקל א פראבלעם. און באמת רב אחא בר יעקב אין די ערשטע לשון האט אויך מסכים געווען. אז די מענטשן קוקן דא צו און מענטשן זעהן קוק אהער, זיי צוויי פארט זענען ברידערס. ברידערס מיינט צו זאגן, זיי האבן די זעלבע מאמע. אז זיי קענען יעצט גיין מאכן א שידוך פון אשת אחיו, נו איך אלס איד קען עס אויכעט טון. יעצט ער פארשטייט נישט אז ער מעג, ווייל כקטן שנולד דמי, זיי האבן בכלל נישט קיין שייכות זיי נישט קיין ברידערס. אבער איך האב מורא אפשר אידן וועלן עס נאכמאכן. און פאר דעם זאגט מען אזא פאל לכולי עלמא, אויב די מאמע די זעלבע האב איך מורא פון דעם, און פאר דעם עטץ גייטס נישט טון אזא סארט זאך ווייל אידן קענען ענק נאכמאכן. ווי איז געווען א מחלוקת? די מחלוקת איז געווען ווען סיי טאטע און מאמע זענען די זעלבע, ווי אזוי קוק איך אן די צוויי גרים? גייט עס נאכן טאטן? מענטשן זאגן אה דאס איז די זון פון דעם גוי, און היות מענטשן פארשטייען אז דער גוי קען דאך נישט גאראנטירן זיי זענען זיינע קינדער, אויב אזוי וועט קיינער נישט נאכמאכן. אדער ניין, מענטשן relate ן אויך די קינדער צו די מאמע, און היות מענטשן מיינען אה זעסט ס'איז דאך עכטיגע ברידערס, אויב אזוי אז זיי מעגן מעג איך אויכעט מאכן, און אויב אזוי דא א צד צו אסר'ן, זיי זאלן עס אויך נישט מאכן. און דא האט מען געטראפן לפי די ערשטע לשון די מחלוקת רב ששת מיט רב אחא בר יעקב. רב ששת האט געזאגט ניין, מענטשן זענען מייחס די צוויי בחורים די צוויי גרים לפי די מאמע אויכעט, און פאר דעם מענטשן זאגן דאס זענען עכטיגע ערליכע ברידערס און אז זיי קענען נעמען אשת אח, און אידן מיינען זיי קענען דאס אויך טון. און רב אחא בר יעקב זאגט נע וואס עפעס, מענטשן זענען מייחס נאכן טאטן, אזוי ווי מענטשן פארשטייען דער טאטן קען קיינמאל נישט גאראנטירן ס'איז טאקע זיינס א קינד, פארשטיי איך okay זיי מעגן טון אזא סארט זאך, אבער איך אלס ערליכע איד אוודאי קען עס נישט מאכן, און פאר דעם מענטשן וועלן נישט נאכמאכן. איכא דאמרי, אז אפילו אין א פאל וואס איך ווייס קלאר אז ס'איז די זעלבע מאמע, האב איך אויך נישט וואס מורא צו האבן. אין אנדערע ווערטער, אז רבי אחא בר יעקב זאגט די אמת אויכעט, יעדער איינער ווייסט כקטן שנולד דמי, און געזונטהייט גייט זיך חתונה האבן צוזאמען, אין אנדערע ווערטער, רבי אחא בר יעקב לפי די צווייטע לשון איז אינגאנצן די מתיר, נישט קיין חילוק צו ס'איז די זעלבע טאטע, די זעלבע מאמע, ביידע, אייביג קענסטו גיין מאכן אזא סארט זאך. מה שאין כן רב ששת זאגט ניין, אויב ס'איז די זעלבע טאטע בין איך מסכים, אבער אויב ס'איז די זעלבע מאמע, אדער ביידע זענען די זעלבע, דעמאלטס אסר איך. און אויף דעם גייט די גמרא זאגן, לאמיר דא ברענגען נאכאמאל אפאר פעלער דא, און לאמיר זען צו דאס נוטה צו איינער פון זיי. תא שמע, דאמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט אונז אזוי, מעשה בנפטרית, בנפטר מהגר, דער נפטר מהגר, שנשא אשת אחיו מאמו, ער מיט זיין ברודער זיי האבן זיך ביידע מגייר געווען, דער ברודער לאמיר זאגן איז געשטארבן, און זי האט מחליט געווען, ווייסט וואס לאמיר נעמען די אלמנה, ער האט חתונה דא מיט אשת אחיו. און זיי זענען קלאר געווען ברידער פון איין מאמע. ובא מעשה לפני חכמים, די מעשה קומט פאר חכמים, ואמרו זיי האבן געזאגט, נע, אין אישות לגר. און אויף דעם פלעגט די גמרא מיט די לשון וואס דו זאגסט מיר דא אין אישות לגר, מיינט כאילו א גר קען נישט גיין מקדש זיין א פרוי, ס'איז נישט דא אזא זאך ווי מאן און פרוי ביי א גר, פרעגט די גמרא וואס, ולגר דקדיש הכי נמי דלא תפסי בה קידושין, וואס א גר וואס קען מקדש זיין א פרוי זיין קידושין איז גארנישט ווערט, וואס עפעס, וואס די לשון וואס דו נוצט דא? אלא אימא די גמרא זאגט ניין ניין ניין, לאמיר דיר בעסער מסביר זיין, אלא אימא אין איסור אשת אח לגר, די איסור אשת אח עקזיסטירט נישט ביי גרים, און פאר דעם געזונטהייט, איך ווייס ענק האבן די זעלבע מאמע, אבער געזונטהייט וועסט גיין נעמען דיין ברודער'ס פרוי, קענסט עס מאכן. מאי לאו, זאגט די גמרא לכאו' דא די געווען די מעשה דנסבה אח כשהוא גר, די ערשטע ברודער ווען ער האט חתונה געהאט מיט די פרוי די ערשטע, דאס הייסט דער וואס לעבט שוין יעצט נישט, אבער דער ברודער ווען ער האט חתונה געהאט האט ער חתונה געהאט מיט די פרוי נאכדעם וואס זי האט זיך מגייר געווען, אין אנדערע ווערטער דאס איז געווען טאקע זיין ערליכע פרוי. און פארט ווען ער איז יעצט געשטארבן קען יעצט דער צווייטער ברודער וואס ער איז א ברודער פון איין מאמע גיין נעמען די פרוי. לכאורה לפי רב ששת און לפי די ערשטע לשון אויך לפי רבי אחא בר יעקב, ענק האבן געזאגט ניין מענטשן וועלן נאכמאכן, אבער דא זעה איך ניין קיינער מאכט נישט נאך, מ'האט זיי מתיר געווען יא געזונטהייט עס נעם אשת אח עס נעם אשת אח. איז לכאורה זעה איך א קלארע ראיה דא פון די ברייתא ווי רב אחא בר יעקב האט עס געזאגט אין די צווייטע לשון אז אוודאי קיינער ווייסט נישט, קיינער וועט דיך נישט נאכמאכן, יעדער איינער פארשטייט ענק זענען גרים, כקטן שנולד דמי, עטץ קענטס מאכן וואס עטץ ווילטס אפילו ענק האבן די זעלבע מאמע, ווייל יעדער איינער פארשטייט, קיינער וועט דיך נישט נאכמאכן. זעה איך די קלארע ראיה צו רב אחא בר יעקב. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ברענג נישט קיין ראיה פון דארטן, לא דנסבו כשהוא עובד כוכבים. די צוויי האבן זיך טאקע מגייר געווען, נאר דער ערשטער וואס האט חתונה געהאט, ער האט חתונה געהאט בשעת ער איז נאך געווען א גר, בשעת נאך געווען א גוי, ער האט נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען האט ער קיינמאל נישט נאכאמאל געלעבט מיט די פרוי צוזאמען, און פארדעם, לא דנסבו כשהוא עובד כוכבים, דער ערשטער ברודער האט חתונה געהאט מיט די פרוי אלס גוי, חתונה האבן אלס גוי איז גארנישט, און פאר דעם קומט דאך אויס, יעצט וויבאלד האט קיינמאל זי נישט נאכאמאל מקדש געווען, קיינמאל נישט נאכאמאל געוואוינט מיט זי אלס איד, קומט אויס, די פרוי קיינמאל נישט געווען דעם ברודער'ס פרוי, און פאר דעם האט מען דארטן מתיר געווען, אה וואס נעם אשת אחיו, יא קען זי נעמען, ווייל מען האט עס בכלל נישט אנגעקוקט ווי אשת אחיו, עס איז קיינמאל נישט געווען דיין ברודער'ס פרוי, ווייל נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען האט ער קיינמאל נישט געוואוינט מיט זי. אבער אין א פאל וואס ער וואלט טאקע יא געהאט געוואוינט מיט זי, אין א פאל וואס עס איז קלאר זיינס א פרוי, וואלט אפשר געווען די הלכה אנדערשט. און פאר דעם צו גיין ברענגען א ראיה ווי איין צד, דאס קען איך נישט גיין טון. נאר פרעגט די גמרא כשהוא עובד כוכבים מאי למימרא וואס איז די גרויסע חידוש אויב אזוי? נו אוודאי, זי איז קיינמאל נישט געווען זיינס א פרוי, איז אוודאי קען דער צווייטער ברודער זי נעמען. נאר מהו דתימא ליגזור כשהוא עובד כוכבים אטו כשהוא גר, וואלט איך אפשר געמיינט דא א צד צו אסר'ן, ניין ווייל למעשה אויב די זעלבע מעשה געשעהט און למעשה ביסט זיך שוין מגייר געווען און האסט יא געוואוינט מיט זי, דעמאלס עסט דער ברודער אויך מיינען ער מעג זי נעמען, קא משמע לן ניין פון דעם האב איך נישט מורא און דאס איז טאקע דער חידוש. תא שמע לאמיר ברענגען נאך א ענליכע מעשה, דאמר בן יאסין, כשהלכתי לכרכי הים ווען איך בין אוועק געפארן לכרכי הים, מצאתי גר אחד האב איך געטראפן דארטן א גר שנשא את אשת אחיו מאמו, זיין ברודער איז געשטארבן לאמיר זאגן דער ערשטער ברודער וואס האט חתונה איז געשטארבן, קומט דער צווייטער ברודער האט חתונה געהאט מיט דער פרוי. אמרתי לו, דערציילט איך האב אים געזאגט, בני, מי הרשיך, ווער האט דיר צוגעלאזט צו טון אזא סארט זאך? ווער האט דיר מתיר געווען צו גיין חתונה האבן מיט דיין ברודער'ס פרוי? אמר לי האט דער גר צדק אים געזאגט, אה, הרי אשה ושבעה בניה, אה, ס'איז דא עפעס א באקאנטע מעשה געווען אין אונזערע שטאט, א פרוי מיט זיבן קינדער, וואס דארטן אויך געווען אזא סארט מעשה פון די קינדער מ'האט זיך משדך געווען צוזאמען, און יא ס'איז געווען אלעס okay. און ווי ווייס איך אז טאקע מ'האט עס מתיר געווען פאר זיי, ווייל על ספסל זה ישב רבי עקיבא אויף די באנק דא געזעסן רבי עקיבא, ואמר שני דברים האט אונז געזאגט צוויי זאכן, גר נושא את אשת אחיו מאמו, ערשטנס רבי עקיבא האט קלאר גע'פסק'נט אז א גר קען נעמען די פרוי פונעם ברודער, און א צווייטע זאך האט ער געזאגט ואמר, דער פסוק זאגט אונז, ויהי דבר ה' אל יונה שנית לאמור, דאס איז יונה הנביא, וואס דער רבונו של עולם האט געשיקט צו נינוה, זאל זיי גיין מאכן תשובה, יונה האט דאך באקאנט נישט געוואלט גיין דארטן, דער פיש האט אים אריינגעשלינגען, שפעטער אים צוריק ארויסגעשפיגן, איז נאכדעם וואס דער פיש האט אים צוריק ארויסגעשפיגן, שטייט דא דער פסוק ויהי דבר ה' אל יונה שנית לאמור, דער רבונו של עולם רעדט צו אים א צווייטע מאל, און אויף דעם איז ער מדייק רבי עקיבא, שנית דיבר עמו שכינה, א צווייטע מאל האט די שכינה טאקע גערעדט מיט אים נאכן פיש, אבער שלישית א דריטע מאל נאכדעם וואס זיי האבן שוין געמאכט תשובה, דעמאלטס לא דיבר עמו שכינה, די שכינה איז געווען בייז, ער האט זיך פארשלעפט די גאנצע process, ער האט געמיינט די טובה פון כלל ישראל, וואס נינוה גייט מאכן תשובה און כלל ישראל וועט נישט מאכן, האט ער געמיינט פאר די טובה פון כלל ישראל, אבער למעשה משה האט אים געהייסן צו גיין, ביסט נישט געגאנגען, געווען א טענה אויף אים, איז משה האט געגעבן אים צוויי מאל אבער נישט קיין דריטע מאל. און אויף דעם וויל די גמרא אונז ברענגען א ראיה פון די מעשה, קתני מיהת, למעשה וואס רבי עקיבא האט אונז געזאגט, פארגעס יעצט פון די מעשה פון נינוה, ער האט דאך געזאגט אז גר נושא אשת אחיו מאמו. מאי לאו, מסתמא וואס רבי עקיבא האט געמיינט צו זאגן, דנסבו אחיו כשהוא גר. און דו זעסט דאך טאקע דאס איז דא געווען די מעשה, די איד האט אים געזאגט, איך האב חתונה געהאט ווייל עס איז שוין געווען אמאל אזא סארט מעשה, און רבי עקיבא האט עס מתיר געווען, ממילא טו איך די זעלבע זאך. און לכאורה דארטן איז געווען די מעשה אויך אין אזא סארט פאל, אז וואס? אז נאכדעם וואס מ'האט זיך שוין מגייר געווען האבן זיי חתונה געהאט, און פארט האט די ברודער געמעגט וואוינען מיט אשת אחיו, זעהסט דאך ווייטער ווי רבי אחא בר יעקב אין די צווייטע לשון, אז אוודאי גיי נעמען אפילו ס'איז אחיו מאמו, קיינער וועט דיך נישט נאכמאכן, יעדער איינער פארשטייט אז גר כקטן שנולד דמי, ענק זענען נישט קיין ברודערס און געזונטהייט איינער קען נעמען די צווייטן, און נישט ווי רב ששת האט מורא געהאט פון דעם און נישט ווי רבי אחא בר יעקב פון ערשטע לשון האט אויך מורא געהאט פון דעם, נו, זעהסט דאך א קלארע ראיה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא דעם זעלבן תירוץ נאכאמאל ניין, לא, דנסבו כשהוא עובד כוכבים, ניין זיי האבן חתונה געהאט בשעת אלס גוים נאך, בשעת זיי זענען געווארן אידן גרים האבן זיי זיך קיינמאל נישט געוואוינט מאן און פרוי צוזאמען, קומט דאך אויס דער ברודער דער ערשטער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט צו זי, פארדעם האט דער צווייטער קען נעמען די פרוי, אבער אין א פאל וואס זיי האבן יא חתונה געהאט, א פאל וואס נאכן גירות האבן זיי ווייטער געוואוינט צוזאמען, איז דאס טאקע מאן און פרוי, קען יעצט קומען דער צווייטער נאכדעם וואס דער ערשטער שטארבט און גיין נעמען די פרוי, קען זיין אז נישט, סאו ברענגען א ראיה פון דארטן, דאס קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. איי מילא מען וואס די חידוש? מהו דתימא ליגזור כשהוא עובד כוכבים אטו כשהוא גר, אפשר כ'זאל נישט צולאזן אזא זאך ווייל אטו די גר וועט נאכמאכן איינער וואס האט שוין יא געוואוינט מיט זיין ווייב נאכן גירות און דער ברודער וועט מיינען מ'קען זי נעמען, קא משמע לן ניין איך האב נישט מורא פון דעם. נאר די גמרא פרעגט דארט מי מהימן? דער איד וואס זאגט דא, אה, רבי עקיבא האט געזאגט אזא, ס'איז געווען אזא מעשה און רבי עקיבא האט גע'פסק'ענט, פאר דעם טו איך די זעלבע זאך, איז בכלל באגלייבט? פארוואס? זאגט די גמרא אזוי, ואמר רב אבא אמר רב הונא אמר רב, אונז האבן דאס שוין געהאט די מימרא דא האבן מיר שוין געלערנט, כל תלמיד חכם שמורה הלכה ובא, יעדעס מאל ווען איך האב דא עפעס א שאלה וואס איז אויפן טיש היינט, איך ווייס נישט פונקטליך, און ער קומט מיר זאגן עפעס א ריזיגע חידוש, אם קודם מעשה אמרה, אז ער זאגט מיר אזא חידוש וואס קיינער ווייסט נישט צו זאגן, אויב קומט ער מיר פארציילן דעם חידוש אין א פאל וואס נישט נוגע, ער זאגט פשוט טעארעטיש, די הלכה וואלט געווען כך וכך, דעמאלס שומעין לו נעם איך אן זיין פסק יא ס'איז ריכטיג. אבער ואם לאו, אויב פונקט האט זיך יעצט געמאכט אזא סארט מעשה, און יעצט שטיי איך דא איך דארף וויסן וואס איז די תשובה, און אויף איינמאל קומט עפעס א תלמיד חכם, און ער ברענגט מיר א ריזיגע חידוש וואס קיינער קען נישט, כדי טאקע צו פארענטפערן די שאלה דא, דעם ספק וואס איך האב דא פאר אונז, איז די הלכה אין שומעין לו. כ'האב מורא צו ער דרייט אויס ווייל ער וויל פשוט מסדר זיין דעם ענין דא, צו איך האב מורא צו ער זאגט א ליגנט אפשר אפילו, צו איך האב מורא ער האט פאלש פארשטאנען וויבאלד יעדער איינער ווארט אויף א תשובה, ווייסט וואס גייט עפעס אויפמאכן דא אויפן פלאץ. און פאר דעם פרעגט די גמרא דו האסט אזא מעשה וואס דער איד איז געווען אזא פיקל וואס טו איך דא? ער זאגט אה רבי עקיבא האט געטון רבי עקיבא האט גע'פסק'נט, ס'איז א ריזיגע חידוש, איך קען נישט נוצן אזא חידוש ווען די actual שאלה שטייט פאר מיך. און אויף דעם זאגט די גמרא, אה, דו ווייסט וואס יענער האט געטון אזא סארט זאך, איבעית אימא מורא ובא היה, יענער האט שוין לאנג גערעדט פון דעם אז יא מען קען טון אזא סארט זאך, און ער האט אייביג שוין געהאט פארציילט די מעשה פון רבי עקיבא, און גראדע שפעטער איז געשען צו זיך אליינס, האט ער געזאגט, אה, די אלטע פסק וואס איך האב שוין עטליכע מאל דערציילט, נישט איך האב עס דערציילט ווייל ס'איז מיר געווען נוגע, איך האב עס דערציילט פארוואס, ווייל. אינטערעסאנטע פסק וואס רבי עקיבא האט געגעבן, און למעשה ווען עס אנקומט צו זיין טיש און ער אליינס האט געדארפט וויסן דערפון, האט ער געזאגט, אה, איך ווייס איך די באקאנטע מעשה, קען איך זיך פארלאזן אויף דעם. ס'הייסט נישט יעצט, ווען ער האט געהאט די שאלה האט ער מחדש געווען אז ס'איז דא אזא מעשה און רבי עקיבא האט אזוי גע'פסק'נט. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך געבן נאך א תירוץ, משום דקאמרה הרי אשה ושבעה בניה, אז ער פארציילט קלאר, ס'איז דא א מציאות, מענטשן האבן דאס געטון, איך ווייס ווער האט עס געטון, דער אשה ושבעה בניה האט עס געטון, איז אז ס'דא אזא זאך, פשט נישט האט יעצט פריש גע'פסק'נט, געזאגט רבי עקיבא האט נאר געזאגט אזוי, ער זאגט במציאות, קוק, גיי און קוקן, אין די און די שטאט, אשה ושבעה בניה, דארטן איז געווען אזא סארט מעשה, okay, אבער אזוי קען איך זיך פארלאזן, ווייל פשט דארטן האב איך שוין געגעבן דעם ריכטיגן פסק. ואיבעית אימא שאני הכא דקאמר מעשה אחרינא בהדה. דא ברענגט ער דאך א צווייטע מעשה, די מעשה מיט יונה צוזאמען. און פון דעם אזוי ווי איך זע און איך קען מדייק זיין דאס וואס רבי עקיבא האט געזאגט טאקע לגבי יונה, דאס איז אמת, איז די ערשטע פסק איז אויך אמת. און פון דעם קען זיין טאקע ס'איז די ערשטע מאל וואס קומט עס מחדש זיין, נאר היות ער ברענגט עס מיר צוזאמען מיט א צווייטע פסק וואס די צווייטע פסק קען איך verify ען אז טאקע רבי עקיבא האט עס געזאגט און דאס איז געווען באקאנט, אזוי ווי די צווייטע איז אמת איז די ערשטע אויך אמת, פאר דעם קען איך אננעמען, און פון דעם האט יענער איד גוט געטון. די גמרא גייט יעצט צוריק וואס רבי עקיבא האט דא געזאגט לגבי יונה, אמר רבי עקיבא, אמר מר, ס'הייסט דאס רבי עקיבא, אין פסוק איז דאך געשטאנען ויהי דבר ה' אל יונה שנית לאמור, האט מען געזאגט שניה דיבר עמו שכינה, שלישית לא דיבר עמו לא דיבר עמו, די תורה דער רבונו של עולם געבט אים צוויי מאל אבער נישט קיין דריטע מאל. פרעגט די גמרא ס'נישט אינגאנצן אמת, ווייל קוק והא כתיב, שטייט דארטן ביי ירבעם בן יואש וואס ער איז געווען א מלך ישראל שטייט אין פסוק אויף אים, הוא השיב את גבול ישראל מלבוא חמת עד ים הערבה, כדבר ה' אשר דיבר ביד עבדו יונה בן אמיתי הנביא. זעה איך דארטן אז ער האט געטון עפעס א געוויסע פעולה, ווי דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר יונה. דאס איז שוין געווען נאך נינוה, הייסט דער רבונו של עולם האט יא נאכאמאל גערעדט מיט אים. וואס זאגסטו נאר צוויי מאל א דריטע מאל נישט, דא זעה איך דער רבונו של עולם האט נאכאמאל גערעדט מיט אים. אבער רבינא זאגט רבינא ניין, וואס רבי עקיבא האט געמיינט אז נאר צוויי מאל נישט קיין דריטע מאל, על עסקי נינוה קאמר, זאכן וואס זענען געווען נוגע צו נינוה האט דער רבונו של עולם נאר גערעדט מיט אים צוויי מאל נישט דריטע מאל, האט ער שפעטער מיט אים גערעדט נאכאמאל? יא אוודאי האבן זיי גערעדט נאכאמאל. רבי נחמן בר יצחק אמר ניין, אמת, האט נישט גערעדט מיט אים נאכאמאל נאכדעם, הכי קאמר, אזוי מיינט ער צו זאגן, כדבר השם אשר דיבר ביד עבדו הנביא, כשם שנהפך לנינוה מרעה לטובה, אזוי ווי ביי נינוה האט דער רבונו של עולם זיך געהייסן destroy ען, דאך האט עס צוריק איבערגעדרייט, אזוי האט מען געמאכט תשובה, כך בימי ירבעם בן יואש נהפך להם לישראל מרעה לטובה. דער קעניג האט געטון אזא זאך וואס האט צוריקגעדרייט א זאך וואס האט געמיינט צו מאכן שלעכטס, האט ער געמאכט גוטס, אזוי ווי עס איז געשען אין די צייטן פון יונה, אבער נישט אז דער רבונו של עולם האט נאכאמאל גערעדט צו אים, און פון דעם לפי די צווייטע תירוץ זאגט רבי נחמן ניין, דער רבונו של עולם האט טאקע נישט גערעדט מיט אים נאכאמאל, אלס שטראף, צוויי מאל יא, דריטע מאל נישט. דא ווערט ער דערמאנט אין די קאנטעקסט אזוי ווי דארטן האט זיך עפעס געטוישט, האט זיך דא אויך עפעס געטוישט, אבער נישט אז דאס איז געווען א דיבור נאכאמאל וואס דער רבונו של עולם האט גערעדט מיט אים. און עיין תוספות, תוספות פרעגט דא נאך אנדערע פלעצער וואס מען זעט, עיין שם וואס תוספות ענטפערט.